Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Elmer at taga Cordillera. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti amin at teachers dito'y Duplas, San Juan, La Union, nang runa iti apo. Kastamoten kadagiti anak ko ada Julius kan Marvin Morocco from Magdalena. Shout out kada Zoraida Calomente yang good, Maris Bueno kan Christy Lagasca. Anak ko ada Anthony, Rizani, Kimberly, Janica Salcedo Bukat, Ijaynara San Manuel Pangasinan from Marisa Salcedo. Gapusan family dita Barangay Lingsat, Santa Maria, Ilocos Sur from Anali Gapusan, iti Alaminos City, Pangasinan. Makablaawan ni Menandro Danggalan and family. Ni Mother Liway kan Father Francis Agurin iti Dagupan, Tabok, Kalinga. Kids ko ada Mark Angelo, Queenie, Princess, Kenneth kan Francine Odlus, iti Skyview Birak Itogon. Kan nilakay ko Tomas Odlus iti Balatok Mines Itugon from Marilu Odlus. Shout out kada Gemma Frutas, Jasmine Rivera, Romel Abuan, Aubrey Ariota, Mirno Cristobal, kastamat ni Castañeda Floresma, Nati Agustin, Adela Vergara, Leonora Bautista, Glenn Sipe, Susan Ronquillo, Belinda Ramos, ken Nida Nieveras. Makablaawan pa da Ruben Gonzales kan Ando Gonzales di Tapalanan, Isabela. Kastamot ni Danilo Gonzales iti Bagabag, Nueva Vizcaya.
Makablaawan pa'y nilalin Herbacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Gonzales iti Saudi Arabia, ken Maylin ken ni Romichelle Belano iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Elmer. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad na klaangan itinagan nga Elmer, taga Cordillera Akmanang. Agtawanak itan iti bainte, ngam napasamak ti pakasaritaak, idadaak pay laeng iti elementarya. Nakurapay ti panagbiag mi manang, ngam babaan iti kaasi kan tulong ti Diyos. Maikagkagumaan met dagiti dadakkel ko a maisakad ti panagbiag mi. Nalaus ti ragsak ko apaman a natakwatak ti YouTube channel yo. Tama kaitad inspirasyon dagiti padas a maidram-drama nang runa dagiti OFW. Tamang mga gantayo no kasano ti kinagagatda ken panagpursigida tapno maipaayanda iti nasaya at apanagbiag dagiti ipatpatag da iti biag a nabati ditoy Pilipinas. Sa anak nga OFW manang, ngam iti daytoy nga edad ko, adun tinaadal ko maipapan iti panagbiag. Namnamaek ang makaipai-inspirasyon to'y padas ko kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rudan ti agsalaysay Manang Emmy. Nanang, tatang, umadanin ti kasangay ko, anya nga ti aramidan tayo. Kitaan tayo anak, no kabailan ti budget tayo tagsagana ken may gatangan da kay ti regalom. Saan unay nga ado tinaapit tayo gapo iti masansa na panagtudo na. Ngam padasan mi kininanang mo, no kabailan mewan? Anya ayati kayat mo ang maisagana inton kasangay mo anak ko. Oray chicken kan spaghetti lang nanang. Kan kaya't ko kumamot ni awisan dagiti friends ko. Kas itinako na ni tatang mo, no makabawi tayo ita, kitaan mi ti budget mi. Siyempre, kaya't may launay nga isaganaan da ka iti kasangay mo. Sana bali anak, di kagda nagtaaramidan mi ti amin na kabailan mi kaninanang mo, tapno makapagsagana tayo. Tapno makapangan kamot iti chicken kan spaghetti. Agyaman tatang, nanang, sapay ko mga ruda matuloy. Aramidan mi ti amin anak ko, saan ka ngagdanag? Ay na Carlita, napalalo mo ti dagaang na itan di ti talon. Wan nga rod, napalalo ti pudot na dadong. Ay, wan gayam. At chocolate nga intad ni boss itay ket. Kadagman kit di tapno pumigsaak. Aday takamanen, kanayon ka amangan iti tsokolate. Saan anasaya ati kanayon amangan iti nasamit. Amangan no niya ti maalam a sakit dita. Ay sus, nalabos ka mo sakit adagos. Agur-urno nga klang iti pigsa. Amo mo tatungkal mga anak iti tsokolate kat marik na ka pumigsa ti bagik. Nangurunan no kasto medyo aglaladutak. Nagado talaga ti ammom. Tinasaya at mapantapay aglinong. Nagbara launay. Amang ano niya ti mapasamak kadata. Ay sos si kalangan. Masapol na agdoble trabaho akita. Ngam amangan noan niya ti mapasamak ken ka. Carlita, awan ti mapasamak kanyak. Laglagi po mga umadanin ti kasangay ta anak mo. Uray no simple lang ang selebrasyon ti maangay. Tinapatag, makapagsagana tayo. Wen, amok day ta. Ngam narigrigat no adda mapasamak ken ka. Bakit? Okay ak. Di nakadi pagdanagan. Talaga kaya't kung amin na maibudget ta ti magastos iti kasangay ni Elmar. Ngam laglagi pa masapul asalwada mo ti salunat mo. Narigatan. Napagusto. Saanan ang nadarang unay ti init? Agtrabaho akmutan.
Nanang, tatang, agyaman tanay kagumaan nyo asin nilibraran ti kasangay ko. Anya ka di anak ko. Saan ka di ngayon bagak nga ikagumaan mi dayta ka ni nanang mo? Patpat ganda ka unay anak. Isu nga kagumaan mi ti amin tapno maselebraran tayo ti kasangay mo. Uray simple laeng a selebrasyon. Agyaman ka talaga nanang, tatang. Anak, di mon panunutan day jay. Agmay may sakang anak mi. Kat inkarimi apaman anay pasngay ka, nga aramidan mi ta amin. Tapno maipaay mi di amin na pagkasapulam iti biyag. Dayta ti karimi anas kan amatungpal anak ko. Uray kasano karigat. Saan amabalin adimi matungpal dayta akarimi? Naggasatak tada kayo tinagbali na dadakkel ko? Ikarik nanang, tatang. Bumawi kada kayo yung tundakkelakon. Anak, saan ang masapol a bumawi ka? Araramidan mi daytoy, gaputay patpatagda ka. Kat saan kami nga agur-uray tanyaman nakatukad na? Agyaman kada kayo? Ha? Ni Lola, isot isumungad. Kat addan sa mo tawit na amakan. Ay na, naragsak ka pa nagkasangay mo, apok. Nagluto ak iti special take asa yuti chips gag sa sabali a flavor. Sapay ko mata magusto am, apok. Sigurado magustok dayta, Lola. Ala nga rod, rugyan tayon akanon dayta insangput ni Lolam. Wanyag pa iso, pagsasangwan tayo. Sigurado anaimas dayta. Ay na, makapakapsot at talaga ti kinabara na bakit? Huwan nga rod. Nainbaglangan na, tadabalon ko tsokolate. Manen, at dayta ka manen. Namin anon a binagaan ka maipapan iti tsokolate. Anya kalakit din aya, Carlita. Apay kami na masapol a bagbagaan nak. Kanayan na klasit-sita rin. Gaputa saan anasaya at daytar aramidem. Abuswam ti bagim. Kan saan mo abambantayan ti salunat mo. Amang ano anya asakit ti maalam iti sobra panpanangan mo iti tsokolate. Manya asakit mat nga ibagbagam. Awan day ta, Carlita. Dinak ka di pagdanagan. Ay, talaga natangken ti ulom. Talaga amot nga min nga awan ti daki sa mapasamak kanyak. Makamu ka. Di mo ibaga, di ka pinalagipan. Oo, day kalakit. Okay, laeng. Nay, apay akas na sabali mo ton ti boses mo. Kas ka lang kakapsot. Awan. Diyos ko! Natumban! Lakay! Lakay! Tulong! Tulungan na kami! Natalimo daw ni Tatang, kabayatan ti panagtrabaho na iti taltalon manang Emmy. Kat gapo dayta iti sobra agagat na nga agtrabaho. Tapno maipaay na amin nakasapulan mi, nang runa kanyak nga anak da. Kinapudno naman ng kanayon ababalawan ni nanang ni Tatang, gapo iti kinaesem na iti nasasamit, nang runa iti tsokolate. Adda ngamin iti abroad dagiti amo da. Iso akanayon da nga agipawit iti tsokolate, nga isumutan ti inaramid ni Tatang apang papigsana kano iti bagina, no daytay marikna na akumapsot, gapo iti nalabas a panagtrabaho na.
Anya tati ibaga ti doktor a sakit mo. Apay anatali mo daw ka itay. Diyak mo tamo. Ang matanaga na, Carlita. Ang mga nagkakangina mo ti resita ng agas ko. Di mo panunutan ti magastos. Ikararagtakit di asapay ko matawan ti nadagsan a sakit mo. Dahita mo ti karkararag ko bakit. Sapay la kumaa, tagagangay lang dahito anariknak. Gapoy ti panog ko. Kan gapoy ti kinabara ti panawan. Ni, at day tagaya mo ti doktor anang taming kanya kitay. Ne, isungag pa isun day ta sumungad. Naimbangal daw yo. Kastamot kada kayo, doktor. Kumusta nga iti panang check up yu iti asawak? Damagak man, misis. Italakad ya napasamak kan kuha na ti kastoy. Uwan, doktor. Kasano kat baybayan namot ngamin ti bagina. Kanayon iti talon ang nakababad iti init. Katno kasi ang makariknan iti panagkapsot. Mangan iti nasasamit. Nang runa ti tsokolate. Mister. Kanayon kayo kada makais-isbo. Iti rabi. Uwan, doktor. Kanayon kayo kada mapanog kan mabispisin. Uwan nga, doktor. Amo, mister. Amin dagiti tinamag ko kan ka kat sintomas ti diabetes. Ha? Anya ti kaya ti asawan, doktor? Latingitak nga ibaga, misis. Ngam adda diabetes ti asawa yo. Anya ti ko na maapok. Ada diabetes ni tatang baw. Uwan ka no, Lola. Isutimbaga ti doktor na, idintaray ni nanang iti ospital. Kung saan lang agagangay a diabetes, Lola. Nakaro ka nun. Isa ang masapol pa inyag dialysis ni tatang. Gaputan na tamaan ti kidney na, nagkomplikasyon ti sakit na. Ay na. Ay, kasi mo't kaya man kagrabe ti sakit ni tatang mo. Nagrigat na rin na panunutin. Nga dagayam na dagsa na sakit ni tatang, Lola. Apa ni tatang pa'y tinadaan iti kasya sakit. Kat nakasingsing patatao. Saan tayo abay bagat ay taapok? Taawan, ti pilpil yun ti sakit. Isa masapol asalwadan tayo ti salon at tayo. Kan ikararag tayo iti Diyos at arabayan na tayo akanayon. Naimbaglangan na, tanasing patagiti amo da, Lola. Pinagtangan da kano da na nang iti pagpagas ni tatang. Talo saan, di may amo na sa dino ti pangalan may ti mabusbus para iti panagpagas ni tatang. Sabay nangina ka no tagpa-dialysis, Lola. Ala, ikararag tayo iti Diyos. Asapay kumata umimbag adagos ni tatang mo, apok. Di kay maawanan itinamnama. Amok, amalpas tumot lang da ito, adimtang apanubok kada tayo. Basta di tayo liwayan ti kumararag, iti apo tayo anamarswa. Anak, mabalin na kada ako yung ganitang agpa-dialysis. Tatang, sana balitawan mo ti klase kita. Pasensyakan, anak ko, ha. Nabaybayak ti salunat ko. Isungad to adan grabe a sakit ko. Uray na baybayan nyo ti bagyo, tatang. Tamukmot na niya ti makagapo. Kan maawatak. Amok ngay gagaadyo ko ni nanang tagtrabaho. Tapno may payo ti amin na pagkasapulan tayo. Kan
Tapno may payan nak itinarang ay pa nagbiag. Agyaman ak tamaawatam anak ko. Nga magbabawi ak no apay abinaybay ak tibagik. Nang rona ti salunat ko. Ay, saan tayo kumana ilumlum iti utang no sana kastoy? Tatang, saan tayo na mabaling nga isublipay tinapalabas? Tinapatag ita, sangun tayo tagdama. Nas kinataripatun tayo ti salunat yu, tatang. Di kagdaan nag-anak. Manipod ita. Jakun baybayan ti bagik. Nang runa ti salunat ko. Kati kagdaan nagtatang. Kanayin na kuyugon kayo magpa-dialysis. Amok ano maminsan, di na kayo makuyog ni nanang. Isasyak lang ang tatang. Total, kanayin mo't anasapat ti schedule ti dialysis yo. Siya kung tikadwa ni tatang mo nga ag-dialysis, anak ko. O sige nanang, pasensya kayo pala nga, ada ngamin quiz mita. Kalat pa nabaliwan ti schedule ti dialysis ni tatang. Maawatan ka, anak ko. Amok a masapol nga agadal ka na imbag. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo itipiyag. Kaya't ko ti bumawi kada kayo ni tatang, nanang. Sige. Urayak lang ni tatang mo. Adapay ngamin iti silid nga agsuksukat. Ha? Anya tayo chay? Nagkapoy ti silid yun, nanang. Inakitaan. Mga nun ni tatang mo dahi chay, anak ko. Ha? Ala, ano nga ito tinapasama ka? Ni tatang mo! Diyos ko! Dahil di nga tan di kasakitan apas sa tibiyag ko, tapim mo say ti amak manang Emmy. Iti day di agundaway laeng adyak makadwaan nga agpadialysis, ngam isumatan ti nakatay na. Nagsakit a panunutan a pinanawan na kami ti amak. Ingka gumaan mi met nga impamuspusan ti amin, tapno mapaagasan ni tatang, uray na ilumlum kami iti utang. Ngam kaskas di nga aging galaangan ijay tibiyag na. Nakarkaro manen anarik nami ti kinarigat tibiyag manang. Gaputan ni tatang at talaga ti agtrab-trabaho, tapno masustinir ti amin akasapulan mi iti inaldaw. Ngam idi taawanan ni tatang, kapilitan ani nanang aminen tinangipamuspusan iti amin. Nagrigat nanang. Oray na bayag basita na pimusay ni tatang. Marik na talata ti rigat gapiti kaawanan. Wan nga rod anak ko. Iso kang ikagumaak ti mangbirok pa iti kanayunan at trabaho. Tapno adabos-busan ta para iti panagadal mo. Kastamot tan tinabat-bati pa'y nga utang tayo ana usarday di tatang mo. Amang ano maabuso mo ti bagyo nanang. Amang nanyamot ti mapasamak kada kayo. Awan ti sabali a pamuspusan anak ko. Masapul nga aramidak daytoy, tapno saan ako maro ti kinarigat ta. Nanang? O sige inak maturugan. Iddapom to laangan dagiti silaw inton maturog kan. Sige nanang. Agyaman anak ko
Kabailan ta daytoy. Amok at tarabayan na ta ti Diyos. Nagrigat at talaga ita. Tawanan day ti tatang. Ngam ikarik. Aywa anak ni nanang. Diyak itulok ang mabaybayan na mo ti bagina. Tama nga na isumutag sakit. Masapo lang makapagpanunutak mo iti pamuspusan. Tapno makataggidak iti kwarta. Masapo lang matulungak ni nanang. Adda akon, anak ko. Kumusta kayo ngay nanang? Kasta nabambannog kayo unay. Wan nga rod. Kalpasan ngamin ang nagubrak iti talon. Napaanak pa'y naglabay di ayan danana kunsing. Iso pa'y ama inayon ti matgadak itangal daw. Agluto nga rodon iti merienda nanang. Amok amabisin kayon. Anya ti kayo ti meriendaan? Amukon. Malagip mo ka DJ sayo ti chips nga awit ni Lolam idi dito'y balay. Kabailam ka di nga aramidan day di anak ko. Padasag nanang. Sana bali, tadamot bunga ti sayo ti tayo di tarubayan. Inaklangan gumatang iti dato mga ingredients di store. Alaman nga rod anak ko. Padasam man ti agaramid. Inakpay lamang timpla iti kapek. Kayat ko ngamin aramanan no kabaalam matlaang ti agaramid iti sayote chips. Oh, nanang, adto yung ti sayote chips ngayong paluto yo. Kasla na imas day ta, anak ko. Nan, ramanak man. Oh. Naimas day to anak ko. Agpay sa nanang? Wan anak ko, naimas. Sigurado ano maramanan day to iti sabali, magustuhan da. Ay na, nalaing kamot gayam nga agaramid iti sayote chips anak ko. Nalaing ano ko na ni nanang? Amukon, mabalin ko nga aramidin ang negosyo da iti sayote chips. Tapno makataggadak at matulungak ni nanang. Apay asaan kamot na matagtagari anak? Kwa? Adda ngamin nalagip ko nanang. Anya day ta? Kwa? Awan nanang, basta ipagaktulangan kada kayo. Hala, nagadumot din tinag-order kanya kiti sayote chips. Talaga masapol kung ti katulungak. Kasan... Apay kasla da problema? Nanang, ada kami ti inlimod ko kada kayo. Ha? Anya day ta anak ko? Kuha nanang, inaramid ko ngamin ang negosyo ti sayote chips. Tunggalawan kayo, agar aramid ak iti sayote chips. Kat, ititulong ti Diyos. Nagustuhan mo dagiti matang. Kinapudno na, adan urnong ko nanang. Adto yo. Ha? Nagadumot ang dahi akwarta anak ko. San lang nga dahi nanang? Makabayad ak pa yun iti city services tayo. Ay na, Elmer anak. Kasi tinakon-nakon, nagustuhan dagiti customer ko ti sayote chips. Katita, nagadun ti order ko. Isa pang panunutag ti mga alay ti kadwak. Tapno, mai-deliver ko ti aming nga orders kanyak. Kasta ka di. Ay, mabalin ka mo't atulungan anak. Kat no saan ta akabailan,
mangalatan iti kadwata. Nanang, adan bukod tayo a pabrika. Amo ka maragsakan na di tatang iti sa di naman nga ayan na. Tanatungpal kun ti karik. Adi kay baybayan. Kani pa ayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag. Maragsakan akmo't para kan kaanak ko. Kan agyaman ak unay. Sobra-sobra ti ipapaay mo ita para kanyak. Adan pabrikam. Adan agatang mo adaga. Kan addaantan itinapintas abalay kan lugan. Adayon tinadanon ti negosyo, anak ko. Negosyo tananang. Tadyak madanon amin dagitoy, no dinak tinulungan. Ken no dinak tinarabay. Da kayo iti day ti tatang tinagbaling niya inspirasyon ko. Katita, natungpal kun ti karik iti day ti tatang, asaan kayo baybayan? Anak. Isama nipod ita, saan kayo nagtrabaho pa, Iwan? I-supervise yun lang ang dagiti trabahador tayo iti pabrika nanang. Amin akayat yung aramidan, kan gunodan. Maaramid kan magunod yun. Ay na, ipanpanakkel ka anak ko. Nagkasatak anaadaan iti anak akasken ka. Nagasgasatak nanang. Tanaadaanak iti naganak akas kada kayo iti day di tatang. Masigurado ka sa dinom antiayan ni tatang mo ita. Amo ka maragragsakan unay, anak. Para kada kayo amin dagito anaragpat ko nanang. Para kada kayo iti day di tatang. Katagyaman ak unay iti Diyos. Ta saan nak abinaybayan. Gapo iti negosyo na sa rekoma ng Emmy, nakalungaw kami iti rigat iti inak. Nakabayad kami kadag iti utang mi, kan nakapundar kamin iti sanikwami. Pudno gaya manang tay kunada at tao ana diskarte kan nagagat. Saan lakit di adakas ti aramid na, kan awan ti maagrabyado na a tao, kat agbaligi iti biyag. Kandi tay liwayan ti kanayon nga agkararag kan agyaman iti Diyos, iti panarabay na kadatayo. Maragragsakan nak itamanang, gaputa makitkitak ti kinaragsak ti inak, kan napunasan amin a kinarigat kan sakripisyo na, kadagi di panawan nga isulaeng ti mangisaksakad iti amin. Ngam adalat ta dagiti gundaway nga umapay ti liday iti kaunggak, no kasjay amalagip ko day di tatang. Sayang kun kunak iti bagik, gaputa dinan na uray ana ipaay ko kumaamin a kinanamay at tartarigagayan na para iti pamilyana. Ngam amok anaragsak ti amak, iti sidong tinamarswa. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Elmer. Elmer, pagayam ko, bilibakken ka.
tadi ka naawanan itinamnama, kat pinanagnakam, asaan amasukat iti edad ti kinadiskarte, kan kinagagat ti may sa atao, amang ragpat iti kalkalikaguman na akinanamay ti biyag. Sapay lakuma tagtultuloy ti kinanamay ti negosyong pagayam ko, tapno ad-adupay ti matulungam a tao. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapuna